Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 13 Fevriye. Bann gran tit pour konmanse. Bann drayver pick-up in dir ki zot pou kontinyen zot protestasyon demen, la ki zot pa ankor ganny en deklarasyon an ekri lo serten pwen ki zot in diskite lo la ozordi ek serten o zofisye gouvernman. Komisyon Eleksyon i dir ki rezis voter in fermen e pou annan trwa stasyon spesyal pour sa eleksyon parsyel Anse Boileau le 24 ek le 25 Fevriye. E Kongre Nasyonal Afriken in donn Prezidan Jacob Zuma 48 erdtan pour demisyonnen. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Bann drayver pick-up in desann ankor vil ozordi e zot reprezantan in zwenn avek Minis responsab pour transpor lo later, osi byen ki Minis responsab lanvironnman. Nou a rapel ki depi yer, en group drayver ti'n desann e aliny zot transpor toudilon laveni State House pour proteste, akoz zot in dir ki zot pa'n ganny bann kontra louvraz ki gouvernman ti'n promet zot. Ver 9h30 bomaten, sa nef pick-up ki ti'n alinyen lo kote gos sa semen ti ankor la. Depi konmansman sa semen, lapolis ti'n met baraz pour anpes ankor pick-up antre pour blok semen. Pandan sa letan, en rankont lo sa sitiasyon ti pe fer pa tro lwen kot biro Minister Finans Liberty House ant reprezantan bann drayver pick-up ek bann o zofisye gouvernman. Deor Liberty House, ankor wit lezot pick-up ti'n alinyen lo kote gos laveni Lendepandans. Reprezantan bann drayver pick-up ti abandonn diskisyon e sorti deor e dir avek zot bann koleg ki zot pa satisfe avek lafason ki bann kozri pe ale. Me, zot konsiltan, Madanm Giovanna Neves, in plito ankouraz zot pour retournen. Nou bezwen reste focus, me selman nou bezwen, nou la nou pe reprezant zot, nou ki al lo latab, nou bezwen en pe pasyans. Dan en rankont avek lapres ver 11h30 apre sa miting, toulede kote ti fer resorti ki sa rankont in deroul dan en fason fran. Reprezantan bann drayver pick-up in dir toudmenm ki zot pa satisfe ziska zot vwar tou bann pwen ki zot in tonm dakor lo la i an ekri. Nou pick-up ti akoz nou kat, nou trwa keksoz ki nou demann zot, zot in dir nou verbalman ki zot pe pran aksyon, zot pou konmans travay lo la. Nou pa pou tir pick-up, desizyon ki nou pran, nou pa pou tir pick-up. E i annan posibilite ki nou bezwen ranforsi pick-up ankor. Si ziska demen maten nou pa ankor ganny larepons, nou pare pour ranforsi ankor. So, ou kapab zis dir mwan kwa sa trwa keksoz egzakteman? Wi, premye, i annan, nou demann sa lakonpannyen pour retir son bann kamyon ki'n antre avek, pour retire imedyatman, reeksporte. E pa sa ki Minis in dir nou, in demann li pour tire, dir deza pour tire ozordi, i pa'n dir ki pou fer avek. Kot pou anmennen, met lo por, si pou eksporte, sa. Minis pa ankor dir, in dir nou sa apre pou diskite. Dezyenm, nou demann nou national tarif ki nou pe donn plis ki 10 an pase. En tarif nou demande parey taksi i annan. En legzanp ki nou pa ankor kapab gannyen. E tou le lannen sak minis i sanze, i anvoye, i anvoye, i anvoye. E ti annan en kontra osi ki bann manm ti annan avek SLTA, ki Prezidan ti donn lenstriksyon, letan nou ti meet li an 2017, an Zanvye, le 24, ki pou renew sa bann kontra ankor prosen 2 an. E parmi bann desizyon ki'n pran bomaten, se ki sa kat pick-up ki sa lakonpannyen Sinwa, Sinohydro, ki'n ganny kontra pour elev nivo danm La Gogue in fer vini, i retourn dan por pour lemoman. Minis responsab lanvironnman ek lenerzi, Didier Doglé, lo son kote, in dir ki travayer Seselwa i devret pe ganny loportinite pour travay e kontribye dan sa proze e ki nenport negosyasyon ki pou annan, gouvernman i pare pour azir konman fasilitater. Sa ki nou, nou deza okouran, en let ki sa lakonpannyen in reponn nou. Annefe, zot pe rod travayer, zot pe rod bann lekipman, zot pe rod bann menm kamyon pour travay ek zot. Alor, zot pa'n zanmen dir nou non, zot pa oule okenn lakonpannyen Seselwa ouswa antreprener Seselwa vin travay ek zot. Zot in dir wi. Now, ki mannyer sa zafer i deroule, gouvernman i pa kapab zis antre e enpoz en fason travay lo en lakonpannyen, lo nenport lakonpannyen, nou lalwa pa permet nou fer sa. Alor, ki nou, nou bezwen fer, se ki nou, nou pou bezwen fasilit sa diskisyon ek sa negosyasyon ki pou pran par. E se la ki zot, konman bann biznesmenn ki abitye negosye bann tarif, bann pri, zot pou bezwen antre dan sa diskisyon ant zot menm pour zot kapab tonm dakor lo konbyen ki pou arive, ki bann kondisyon, ki mannyer pou ganny fer. Sa rankont ti anmenn ansanm Minis responsab transpor lo later ek son sekreter prensipal, Sef Egzekitif PUC, sekreter prensipal responsab pour finans. Sa rankont ti pe osi diskit lo lezot size parey tarif e osi konsern bann bis prive, kot zot dir zot pe diskit sa bann size ek lotorite depi plizyer lannen. Sa negosyasyon, sa lagreman pour dir sa bann pick-up ki manrmay ti pe demande pe retourn dan por pour ozordi, me selman nou pe demann plis partisipasyon dan sa proze pour bann antreprener Seselwa li menm. E osi nou'n agree pour nou kontinyen nou bann negosyasyon lo bann lezot policy. E parey nou vwar, Omnibus osi in solider, i annan bann policy transpor ki devret ganny revize. E i annan sa commitment apartir semenn prosenn, letan Minis Finans i vini, pour nou kapab konmans negosyasyon. E bann drayver pick-up in mentenir zot pozisyon, zot in gard zot bann pick-up lo laveni State House e Independence House. Nou ti tir sa bann portre ver 7h15 la aswar e nou'n kapab konfirmen ki zot bann transpor i dan menm landrwa. Parey nou'n dir dan sa reportaz ki nou fek pase, bann drayver ti pou tir zot transpor la si lotorite ti met desizyon ki zot ti'n pran pandan rankont an ekri. E zot ti donn ziska 6 er, e lefet ki zot demann pa'n ganny akorde, alor zot in kit zot bann transpor la. Komisyon Eleksyon in dir ki i preski pare pour eleksyon parsyel dan distrik Anse Boileau, wikenn le 24 e le 25 sa mwan. Tou le de rezis, son master e pour distrik, in fini fermen, dapre lalwa ki dir rezis i fermen de ki en eleksyon in anonse. Pou annan trwa stasyon spesyal dan sa eleksyon e komisyon in osi konfirmen ki papye vote pou enprim isi menm. An Oktob 2016, voter Anse Boileau ti ganny apele pour elekte zot reprezantan dan Lasanble Nasyonal. 16 mwan apre, zot pe ganny apele ankor pour elekte en lot pour ranplas sa enn ki'n demisyonnen. E Komisyon Eleksyon i bezwen fer sir ki tou i annord pour zabitan kapab desarz sa responsabilite, tel ki rezis voter ki azour. Sef Zofisye Eleksyon, Dora Ernesta, in konfirm sa. La, nou annan nou 3314. La nou konplet. Akoz ordinerman, en rezis voter, enn fwa ki anonse pour dir pou annan eleksyon, alor ou bezwen ferme. Pare tou, nou annan nou master tou, master in pare e district register osi pare. En lot responsabilite ki komisyon i osi bezwen asire, i ki voter ki'n anrezistre Anse Boileau, me ki pa pou dan sa distrik zour eleksyon le 25, zot osi zot kapab fer zot devwar. Alor, pou annan trwa stasyon vote spesyal Sanmdi le 24, enn Perseverance dan lasal manze lekol primer e enn Anse Nord 2. Li i pour dimoun ki anrezistre Anse Boileau, me ki pe reste, petet i pa'n fer okenn transfer, i pou ganny en sans pour li vote la. Apre, dimoun ki pou voyaze le 24 e le 25, oubyen lezot dimoun ki travay, par egzanp, si i annan bann dimoun, bann crew, si i annan polisye ki pou bezwen travay, PUC, what not, sa bann zot pran en sans pour zot vote Perseverance, e sa pour 8 er a midi, Sanmdi 24. Apre nou'n fer provizyon pour bann dimoun aze kot Old People's Home. Laba osi nou pe met en stasyon pour sa bann North East Point e People's Home. Napa tro bokou zot pour, apre nou konpran, zot pour 8 er a 9 er. Trwazyenm i pour Praslin pour rezidan Anse Boileau ki pe travay tanporerman laba e La Digue sa de zour vote. Kot i konsern enprim papye vote isi menm, de lakonpannyen ti'n vin devan, me enn pa'n kapab fourni sa papye sekirite ki komisyon i oule, me lot, Print House, li in kapab. Alor, li ki pou enprim papye vote. Manm Komisyon Eleksyon, Bitty Hoareau, i dir pou annan tou mezir sekirite letan papye vote pe enprimen. Nou'n demann zot en deklarasyon osi ki zot napa okenn afilyasyon politik parey ti ganny demande dan nou meeting. Nou'n al vizit zot landrwa pour fer sir ki pour dir zot kapab print sa bann ballot paper dan en sekirite. Nou'n diskite avek son dimoun ki ansarz, son bann prosedir, prosedir akse, lekel ki pou ganny akse. tou son bann steps, enn par enn, kan ler i pou konmans print, ki pou fer letan i pe print, ki nou pou fer letan in fini print, e prezan, ler sa pou arive, nou pou organize pou annan tou reprezantan bann kandida, i ava annan obzervater, e nou anrezistre tou sa bann non, zot a bezwen siny en deklarasyon ler zot la ki zot in obzerv tou sa bann process. E si i annan okenn dokiman ler bann process pe ganny fer ki nou bezwen destroy apre, sa osi ava ganny destroy dan prezans tou dimoun, nou ava fer sa ki nou apel en destruction certificate, e tou sa ki la i ava sinyen pour fer sir ki zot satisfe avek sa process. Komisyon in prezant en bidze 925 000 roupi ki'n ganny aprouve pour li kapab fer tou bann travay ki annan pour fer avek sa eleksyon. Le de manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour Praslin in dir enn fwa ki later i reganny distribye lo Zil Eve, zot pe swete ki sa prosedir i deroul dan latransparans e sa ki merite e kalifye i ganny son kare later pour devlope. Msye Wavel Woodcock e Msye Churchill Gill ti pe donn zot reaksyon apre rankont ki lotorite ki responsab zone endistriyel, IEA, ti'n fer avek bann partner kot sant kominoter Grand Anse. An tou, in estimen ki i annan anviron 30 000 met kare later lo Zil Eve pour met a dispozisyon bann biznesmenn lo Praslin. Sa prosedir redistribisyon later pou ganny fer apre ki sa bann kare later in fini ganny arpante. Se bann responsab lotorite endistriyel, IEA, ki ti dir sa avek bann partner, parmi ti reprezantan Lasosyasyon Biznesmenn Praslin e manm Lasanble Nasyonal. Manm elekte dan Lasanble Nasyonal pour distrik Grand Anse, Wavel Woodcock, e manm elekte pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, toulede i dir ki ti annan serten konsern lo size distribisyon later lo Zil Eve, e zot pe swete sa voyaz ki tou keksoz i deroul dan latransparans e sa ki merite e kalifye i ganny son kare later pour devlope. Msye Woodcock i dir i ti met sa konsern devan Lasanble Nasyonal lo distribisyon later lo Zil Eve e zot in pouse pour ki bann anomali ki ti annan avan i ganny korize. Ti annan land speculation, kot later lease ti pe ganny aste pour 30 000, ti pe ganny revann pour 2 milyon, annan later ki'n sanz lanmen pour menm plis ki kat fwa. E alor, ti enportan pandan sa, e la ki sa inisyativ pe ganny pran pour repran serten sa bann later, sirtou bann later ki pa'n ganny devlope, pour redistribye avek bann biznesmenn. I en keksoz ki bon, i en keksoz ki pou benefisye lakominote biznes Praslinois. Mon aprann pour dir ti annan dimoun ki ti ganny later ki menm pa ti merite. Wi, ti annan tou sa la. I annan dimoun ki'n ganny later kan zot ti napa sa mwayen pour devlop sa later. So, zot ti tenir sa later pour en pe letan, menm mwan, or maybe less than a year, i annan en pti pe plis. Apre, zot in fer land speculation, zot in revann sa bann later. Msye Gill i dir ki aprezan i konmans vwar en pe laklerte lo sa size later lo Zil Eve e i pe menm propoze ki en batiman pour bann pti biznes i ganny konstri pour endividi ki napa mwayen pour konstri kapab benefisye. So la prezan i annan en pe plis laklerte lo lakantite later ki annan, ki grander zot ete e pour ki aktivite ki annan. La nou ki nou pe fer, nou pe diskit avek nou bann dimoun ki baze lo zot aktivite ki pe fer, pour nou vwar, akoz nou annan bokou dimoun ki zot anvi fer aktivite, me selman zot groser aktivite i pa merit en bout later. IEA i dir ki enn fwa ki sa bann kare later lo Zil Eve in fini ganny demarke e divize, e anmenmtan plan zestyon later pour Praslin in pare, zot pou travay an paralel avek bann lotorite konsernen pour ki lezot lenfrastriktir e fasilite parey semen, elektrisite e delo i ganny enstale. Sesel avek Lemira Arab Ini i bezwen etabli en komisyon korperasyon konzwent pour pli byen formaliz korperasyon ant le de pei. Vis Prezidan Vincent Meriton ti fer sa remark Dubai, kot i pe asiste sizyenm some gouvernman mondyal. In dir ki plis korperasyon avek Lemira Arab Ini pou ed Sesel dan son zefor pour fer son sitwayen pli an bonn sante, pli ere e pli prosper. Vis Prezidan Meriton in osi rankontre trwa minis Lemira Arab Ini, sa i minis pour Zafer Etranzer, minis pour Sanzman Klima ek Lanvironnman e minis pour Joie de Vivre. Avek sa trwa minis, Vis Prezidan in diskit size lekonomi ble, proze lenerzi renouvlab, fason pour annan plis lazwa de viv dan sosyete e lasistans teknik pour konpetisyon dan lanmer ki pou fer isi Sesel. Tenm pour sa sizyenm some gouvernman mondyal ki ti pe fer ant le 11 ek le 13 Fevriye, savedir ozordi, i Shaping Future Governments. Vis Prezidan Meriton i akonpannyen par Sekreter Deta pour Redwir Lapovrete, Dick Esparon, e Sekreter Prensipal pour Zafer Sosyal, Linda William-Melanie. Pour premye fwa, Sesel pe zwenn avek larestan lemonn pour mark Lazournen Mondyal pour promouvwar servi kapot, e sa lazournen i demen, zour lafet Sen Valentin. Sa lazournen pe marke anba tenm Cake, gato, ki en akronim, e pe ankouraz dimoun pandan sa dyalog avan ki zot antre dan en relasyon seksyel. Minister Lasante i dir ki atraver sa tenm, zot pe fer dimoun rapel lenportans servi kapot dan relasyon seksyel pour protez zot kont bann maladi ki transmet par seks e osi en lansentman ki zot pa anvi. Dan sa akronim Cake oubyen gato ki pe servi lo nivo mondyal sa lannen pour mark Lazournen Mondyal pour promouvwar servi kapot, G i vedir ganny konsantman, A, aret pran risk, T, toultan servi ou kapot, e O, ou lasante i ou responsabilite. Minister Lasante i dir ki atraver sa tenm, zot anvi fer dimoun rapel lenportans servi kapot dan relasyon seksyel pour protez zot kont bann maladi transmet par seks e osi lansentman ki zot pa anvi. Sa minister i dir ki menm si an 2015, zot ti distribye plis ki 200,000 kapot isi Sesel, e lannen pase zot ti fer vini plis ki 600,000 kapot, lakantite lansentman anba laz i kontinyen ogmante, kot an 2016 ti annan plis ki 2000 zenn fiy anba laz ki ti tonm ansent. E an 2016, ti osi annan 75 nouvo ka HIV. Nou ganny en kantite dimoun ki pran kapot, me selman nou pa konnen si zot pe servi li byen. En kapot i annan en fason ki ou mete, ou bezwen get son expiry date, ou bezwen get son packaging. Parfwa ou bat avek kapot lo semen, dan bann landrwa kot dimoun i frekant bokou, e en kapot ki pa'n ouver, savedir montre ou pour dir dimoun i pe pran kapot, me selman zot pa pe servi, ouswa zot pa pe konn servi. Zot servi en kapot akoz i annan dimoun ki ankor vini ki dir nou koumsa, konmkwa kapot i desire, kapot in kase, pa ti bon. I annan diferan leskiz ki dimoun pe servi. Me nou, nou anvi ki dimoun i pa zis pran kapot, me servi kapot. Alors, nou le fer promosyon, parey ou'n demann mwan, lo lafason ki ou servi en kapot. An liny avek sa tenm gato pour sa lannen, Minister Lasante ti'n organiz en konpetisyon lekel ki fer pli bon gato pour son bann travayer, pour ankouraz refleksyon lo sa size kapot. Ti annan kat gato ki ti partisipe. Alafen, se ti gato Madanm Claudette Mambe, ki sekreter kot Unit Psikyatrik, ki ti sorti konman ganyan. Mon gato i en red velvet cake avek cream cheese. Apre mon'n met laform condom, so mon'n fer jelly, mon'n servi en balon, bann balon ki annan pti bout pwent anba. Mon'n fer mon jelly, mon'n vid ladan, apre mon'n amare, mon'n met set dan fridge. Apard sa konpetisyon fer gato, Minister Lasante ti'n osi fer en lot zwe kot bann travayer ti bezwen devinen konbyen kapot i annan dan en poban. Alafen, se Madanm Chantal Rat, ki pa ti la pour kolekte son pri, ki ti'n ganny sif korek, ki ti 225 kapot. Zis pour note ki Lazournen Mondyal pour promouvwar servi kapot i selebre demen, le 14 Fevriye, pour koensid avek lafet Sen Valentin. E zisteman, bokou dimoun i an plen preparasyon pour sa lafet demen. Sa lannen, bann amoure i annan en varyete aktivite ki zot kapab fer pour montre zot lanmour pour kanmarad. Ozordi i lavey lafet Sen Valentin e mon ti fer en pti letour anvil pour get en pe lanbyans e ki bann preparasyon ki pe ganny fer pour sa lokazyon. Dorothy's the Florist i enn bann magazen pli frekante pour sa bann lokazyon parey. Mon ti fer letour pour ganny lopinyon enn de dimoun lo lafet Sen Valentin. Well, definitivman boyfriend i deserve en kado, se mwan pe dir ki kado mon pe donn li. Normalman mon al out, mon selebre ek mon piti avan, nou manze kot mwan, apre mon al out ek mon dalon. Sa enn time mon pe get li, pa en zournen normal pour tou dimoun. Mwan mon pe war sa problenm avek Valentine, non? Akoz ki nou zonm nou bezwen pe toultan, mwan mon pe donn kado bann fanm pour Valentine. Be mwan depi Valentine i egziste, sorry pour dir, mon pa'n zanmen ganny en kado avek Valentine. I fer ki malere. Be prezan mon deside sa enn lannen pa donn personn kado akoz tou zot donn mwan, mon donn zot. Pour mwan, Valentine i en moman kot bann dimoun i sey donn en pe plis lanmour. En moman, e toulezour nou sipoze donn lanmour, me selman i en zour spesifik kot nou sey met en pti zefor an plis, sirtou bann msye, bann madanm, sey ranforsi sa lanmour atraver en pti zes amoure, zot zanfan, zot zanmi. My way, but when you reach up close. Pour sa lokazyon, gran santez popiler Julie Boucher i isi Sesel pour en spektak ki pou fer demen 7 er diswar Beau Vallon Bay. Avek sa vini Julie Boucher, plis ki 25 an pase, 30 an pase, Julie Boucher in sante, e en dimoun ki'n tous en ta dimoun, en ta bann parey mwan menm, mon'n servi sa bann pti mo Julie Boucher, I love you, I cannot be with you, bann zafer koumsa, pour kapab met ou dan en zwe. E mon krwar i en loportinite ki Sesel in gannyen pour ganny en artis parey, pour en moman parey apropriye. En pti friksyon dan bann menaz, dan bann gala, dan bann maryaz, kekfwa i ava ser sa dan sware demen swar. E bann pa ganny demen swar, i ganny Vandredi, ICCS. E mwan, mon swet tou dimoun en happy Valentine, annou en pe plis lanmour pour nou lekor, pour nou prosen e pour lemonn. My way, but when you reach up close to me, you turned and walked away. Wow! Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.